Tuni hin Pathen tahsan Pathen chate dinga lhagao hinkhoa ikivenbitna diuva thuhil khohtah khat kahin seinom in ahi. Tahsa tah a idam theina dinga hileng jat chom choma kona ikivenbit banga hi, lhagao hinkhoa jong hi, lhagao hinkho ivenbitna dinga hi, thuhil lhem tamtah a kona hi kivenbit jing angai ahi ti hi kahin seinom in ahi. Adehsetna het ding khat chu ipi ham itile Bible sim leu chun, Thulhun lui a kona Thulhun thah gei, Old Testament a kona New Testament chan gei hi sim leu chun, Pathen mite lheplhahna dinga hi thuhil lhem tamtah hi ana sohdoh hi ahi. Hia chun amaho jong ana kivengbit jing uvin ahi. Tulai tah a jong hi, tengle phat hung lhung ding ho a jong hi, thuhil lhem hi tamtah hung umdoh ding ahi. Adihtah sei dinga chu hung um be be nalai ding ahi. Chujeh a chu hiche thuhil lhem lah a kona chu ka insung, keima hinkho, ahilouleh ka houbung, ka mite hi iti kahuhdoh thei ding ham ti hi phatecha kingaito ngai ahi. Adehsetna het ding khat chu ipi ham itile, mihem hi alungdon alungkham pettah le, alhahsam pettah le, lheplhah bai hi ahi. Thuhil lhem hi agah lah jeng thei hi ahi. Dammo veiset pettah jong chule min jat chom chom doi le ai thu ahin sei teng chule gah lah jeng bai hi ahi. Ahilouleh insung lungdon pet ham, ahilouleh ijat le nam hina a ilungkham pettah teng chule Pathen thudih a kona eilhemlha thei ding, eima phatchomna ding eiseidoh peh thei ding thil tamtah um hi ahi. I Pakai Jesu Christa jeng jong chu tahsa a lhahsam pettah, agilkel pettah chu Satan in lheplhah ding ana ngaito a, hiche song ho hi changlhah suhsah in lang na jeng tangem tia ana lhep ahi. Hinla Pakai in Satan chu ana donbut na, mihem hi changlhah jenga hinglou ding ahin, Pathen kamsung thusoh a kona bou hing ding ahi tia ana donbut hi ahi. Hia chu kasopite ho, ilhahsam pettah, ahilouleh ilungdon ilungkham pettah a hi, Pathen chu hatah a ituhchah ding, Pathen thudih chu hatah a ituhchah diu ahi ti hi ihin sei u ahi. Chule abana kaseinom chu mihem hi ikipah pettah, ithanop pettah jong hile lheplhah akibai in ahi. Min eidopsang ham, min eipachat ham, ahilou ahile min eikipapi pettah ahile lheplhah akibai a kibai hi ahi. Pathen haimil jeng thei hi ahi. Chea chu ikipah ithanop pettah jong hile chihthei angai ahin, hiche laitah chu Pathen min dopsang ding ngaito ding ahi ti hi ihin seinom hi ahi. Tuni hin thuhil lhem hetdoh theina ti thupi mangchan ihung houlim nom uvin ahi. Tuin abanchan thuhil lhem chu iti kihetdoh thei ding ham ti hin seitau hite. Amasapen tah in athuhil uva kona hetdoh thei hi ahi. Athuhil u chu Pathen thu toh kitoh ahinam ti phatecha vettoh ding hi ahi. Athuhil u chu angaiman ham, ingainom man a chu adih imo tilou ding hi ahi. Chuteng le athuhil pa ham, athuhil nu ham chu ingaisang man ahi man a chu Bible thu toh kitoh le kitoh hile mohpom jeng lou ding hi ahi. Mihem in ituhchah ding chu Pathen ama bou hi ahin, chuteng le Pathen lekhabu thenga thu kisun hi ahi. Hiche natuh det laiseh a chu thuhil lhem a kona lheplhah a na um lou ding hi ahi. Tulai a hi Pathen thu toh kitoh lou thuhil lhem tamtah sohdoh ahitai. Chule het ding khat chu hitobang thuhil lhem ho hin mi ngainom nom dinga thu hi asei thei u hi ahin. Chule phatlhem hi abol nom u hi ahi. Hiche jeh a chu mi ngainom nom ding abol uva phatlhem ahin bol teng ule mi tamtah chun hitobang thuhil lhem Pathen thu toh kitoh lou ho chu ana jui kha jiu ahitai ahi. Hia chu kasopite ho, Pathen tahsanna le, ahilouleh Pathen thu itahsanna hi, inakhanga kipoh ding ahipon, ilungchanga kipoh ding hi ahi. Pathen thuhil toh kitoh hinam ti chu phatecha ilunggil tah a chu geltoh jing ngai ahin, phatecha vettoh jing ngai ahi ti hi thumasapen tah a ihin seinom u hi ahin. Thuhil lhem kiti ho chu hetdohna thei lampi amasapen chu athuhil uva kona hetdoh ding ahin, Pathen thu toh kitoh ham kitoh lou ham ti hi phatecha khol jing jing ding ahi ti hi ihin sei u hi ahi. Chule anina a iseinom u chu ahile, athuhil u chu lhagao lang thu hinam, Pathen mi ngailutna thu hinam, chule lhagao mangthai ho huhhingna ding thu hinam, Pathen min dopsangna ding hinam, ahilouleh amaho min dopsangna ding ham, ti chu phatecha kholchil jing jing ngai ahi. Chule athumna a iseinom u chu ahile, adoi le atup uva kona chu hetdoh thei hi ahi. Hitobang thuhil ho hin Pathen loupina ding sanga chu amaho minthanna ding le amaho min chena ding hi thupi a agel joh jiu hi ahi. Mihon huhhingna aneina diu hinam, ahilouva ahile huhhingna thupha dopsangna hinam, Jesu Christa kipana thupha dopsangna ding ham, Pathen min loupina ding hinam. Solchah Paul in, kei vang i Pakai Jesu Christa thingpel thu tailou thudang imacha song hih hel inge kate, ati hi ahi. Hitobang thuhil lhem ho hin Pathen le Jesu Christa sochatna thupha, Lhagao Theng natohna sanga chun amaho a kona thuphon thejah ding hi athiltup u lenpen ahi nom in ahi ahi. Chujeh a chu hitobang thuhil lhem ho hetdoh theina lampi chu ipi ham iti ahile, atup u le adoi uva kona chun hetdoh thei ding hi ahi. Ahoulim dan u le athusei u chu ngai leu chun Pathen loupina apeh nauvem, Jesu Christa kipana thupha adopsang nauvem, Lhagao Theng thilbol le natoh adopsang nauvem? Amaho chun hitobang thuhil lhem ho hin Pathen Lhagao Theng in solchah ho thilbol a Pentecost ni a na thupi tah toh a mi asang tamtah in chonset akisih a huhhingna thupha anei nau thu sanga chu amaho a kona thuphon ham, prophecy ham chu seiya dopsang ding ti hi angaisang joh u hi ahi. Pathen kiphonna, Jesu Christa a Pathen leiset mihemte dinga akiphonna le chuteng le athu, Pathen lekhabu thenga kisun ho jouse, Pathen chun leiset hi iti ahin sem a, chuteng le mihemte chu iti ahin kivoppi a, chule achaina a chapa Jesu Christa chang khat seh ahin sol a, vannoi mite huhdoh dinga cross a thi a athokitna thupha, chuteng le hiche hetchet theina diuva chu Lhagao Theng ahin sol a, Pentecost ni a chu seijui ho kidang tah ahin mancha, abana jong Pathen lhacha ahin mancha a, hiche Lhagao Theng natohna jal a mihon chonset akisih a, huhhingna loupi tah amu nau thu dopsang chu Pathen natoh hi ahin, Pathen thuhil hi ahi. Hiche ho domsang louva, ama a kona mong monga thu kisei bou domsang a, ama min chena ding gel ho chu thuhil lhem ahi ti kicheh tah a ihet jing diu ahi. Chuteng le alina a thuhil lhem hetdoh theina chu ahinkho mandan u le agao a kona hetdoh thei ding hi ahi. Pathen lekhabun hitobang thuhil lhem ho chu agao a kona nahetdoh diu ahi ti hi ahi. Agadoh hi pha ji lou hi ahi. Lhou ji lou hi ahi. Sot ji lou hi ahi. Apettah chule mi athanoppi jat ham khat aum ji vanga chu hitobang thuhil lhem ho chu aga um ji lou ahin, aga jong phalou, aga jong lhou lou ahi ti hi ihetdoh diu ngai hi ahi. Amaho hin lhagao ga sanga chun chonnemna, ahilouleh lungning, mi khutu ti ho sanga hi amaho a kona vision ham, thuphon ham hiche ho chu adopsang joh hi ahi. Pathen chate dinga chu adihtah a lhagao ga hi thupi pen hi ahi ti hi ihet diu ngai hi ahi. Chujeh a chu hitobang thuhil lhem ho chu agao a kona hetdoh thei hi ahi. Amaho hinkho mandan chu itobang ham, chuteng le amaho chondan chu itobang ham, Pathen thu toh kitoh ahinam, aga sodoh u chu lunglhai um ahinam, kichamna lang hinam, lungmonna lam hinam, ahilouleh miho ngailutna le khotona lam hinam ti hi amaho chu thuhil lhem ho chu agao chu itobang ham ti phatecha vetna kholchil ding ahin, hichea kona chu phatecha hetdoh jeng thei ahi ti hi alina a ihin sei u hi ahi. Chuteng le angana a isei nom u chu alungput uva kona hetdoh thei ahi. Alunggel uva kona hetdoh thei ahi. Amaho hin, amaho thuhil bouseh chu dih akisah jiuvin ahi. Thuhil lhem ho mihina hi akibang soh kei in ahi. Amaho thuhil, amaho thutuh, amaho ngaidan chepi ding, Hiche chu amaho lungput ahin, Pathen nopsangna langpang ahapan jipon, Pathen lekhabu theng thuhil, Pathen lekhabun hitin asei e, tin asei nom jipouvin ahi. Leiset chunga evangelist minthang pentah, ken jong kangaisang mama jeng Billy Graham, Pathen mipa hin athusei tengle Pathen lekhabun hitin asei e ati jin ahi. Tengle Old Testament a Pathen themgao ho chun thu asei tengle Pathen in hiti hin asei e ati jiuvin ahi. Pathen miman ho, lhagao mi ho hin, keiman hitin kasei e tin ngailou ahi. Pathen in hitin asei e, Pathen lekhabu theng in hitin asei e ti hi amahon achepiu ahi. Chuche a chu, thuhil lhem ho lungput chu, amaho minchena ding le, amaho ngaidan le lunggel, amaho thiltup suhbulhit ding chu, amaho lungput ahin, hiche jeh a chu, hiche a kona chu hetdoh jeng thei ahi ti hi ihet diu hi ahi. Pathen miho lungtup lenpen tah, lungput lenpen chu Pathen min dopsang ding, Jesu Christa kipana thupha thejah ding ti hi ahin, hiche jeh a chu, hiche chu hilouva, ama lungtup bou thupi a gel, ama bou dih kisa, ama ngaidan bou dih kisa, ama bouseh chu Pathen in aman dan a kigel a kingaito mihem ho chu thuhil lhem ahi ti bailamtah hetdoh jeng thei hi ahi. Tunia hiche video kahin sem a kahung houlimna ajehpi pentah hi, Pathen miten, Pathen tahsan hon, Pathen amatah itahsan nau le, chule athuhing itahsan uva ikipuisah nau hi, imolso thei theina diuva, thuhil lhem ho a kona ikivenbit theina diu, gelkhohna jal a kahin sem ahin. Tunia hiche video thuhil lhem hetdoh theina ti thupi mangcha ihung houlimnau ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.